Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu, no walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan ujta parlarimunani imarayku kay uj suscriptor uj tapuyta qhelqemuwan, chaytataq noqa kutichiy munani uj jatun t'ukuywan niyman, imarayku pay tapumun chanta ñawiripusaykichis, chanta imatachus t'ukuni nimusaykichis. Kunan parlarisaj castellano qallupi runamasinchista. Hola, gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy quiero decir el objetivo de este canal, de por qué he abierto este canal y todo, más que todo para que esté claro, porque hay un suscriptor, parece que no lo ha entendido desde que yo he abierto este canal, siempre lo he dicho, pero ahora lo vuelvo a decir y así se queda una respuesta para todos aquellos que quieran formar parte de este canal y seguir adelante. Bueno, voy a leer un poquito lo que dijo este suscriptor y les digo. Dice Macedonio Alejandro Carminati Garavito, dice: "No sé a dónde apunta este canal ni qué propósito tenga, pero bueno, por lo menos debería decir que busca su canal, ¿no?". Esa es la pregunta. Yo creo que desde un principio lo he dicho, pero bueno, voy a decirlo ahora. El canal tiene como objetivo es difundir la música folclórica, apoyar a nuestros artistas, también defender las lenguas nativas, ya sea cualquier lengua que ustedes hablen en sus países, no sé, defender y que empiecen a hablar también sus lenguas si tienen, ya sea la aymara, quechua, guaraní, también hay otros tipos de lenguas que yo no lo sé, pero sé que existen. Son 36 naciones que están en nuestro país, que hace grande a Bolivia. Deberían de empezar a hablar sus lenguas y no sentirse discriminados por hablar una lengua nativa. Eso no, eso debía ser más bien la razón de poder seguir insistiendo en seguir hablando y no perderse y no quedarse solamente registrado en un papel de que existen 36 naciones. Si no se activan, si no hablan, ¿de qué sirve que esté en un papel si ustedes no le ponen, si no, no lo ponen en una acción a esa ley? Eso es lo que pienso. Aparte también de apoyar a nuestros artistas y de defender nuestra lengua y todo lo que es cultura, gastronomía y todo lo que es basado en nuestro país, pues también aquí tengo yo, ¿cómo les puedo? Como un proyecto de querer integrar a todos los países de Sudamérica y de otros países mediante la música. La música, como yo les he dicho, es un lenguaje universal en la cual no importa quién cante, de dónde sea, si te llega al corazón, ya lo has sentido. Ese sentimiento es único y eso es lo que hace la canción, que una persona sienta, que se identifique con esa canción, y por eso a veces muchos lloran, que por eso a veces muchos al oír una canción se recuerdan de algo que les ha pasado en su vida. Aparte de eso también, lo que quiero, aparte de integrar a los países, yo quiero conocer diferentes culturas. Como ya anteriormente he dicho también, yo conozco otras culturas ya. He aprendido muchas cosas, son cosas buenas, porque prefiero quedarme con las buenas, que las malas los dejo atrás, porque todas las culturas tienen su lado positivo y su lado negativo. Yo prefiero las cosas buenas y seguir adelante. Quiero enseñarles a ustedes también de otras culturas, cómo son, como también hay otros que miran nuestros artistas, sus vídeos, para aprender de nuestra cultura. Igual nosotros podemos hacer lo mismo y abrir nuestra mente, no cerrarnos solamente una cosa. Este mundo es grande para desperdiciar y ponernos muros en nuestras cabezas y pensamientos erróneos de discriminación, de xenofobia, de racismo, de clasismo, de tantas cosas que a veces nos ponemos en la cabeza sin sentido. Y eso a veces hace que vivas en un mundo tan cerrado que no te puedas expandir en este mundo tan grande como es el planeta Tierra. Y aparte de eso, interactuar entre nosotros, sin importar que sea de otro país, con respeto, con valores, para que eso no se pierda, porque antiguamente nuestros abuelos, nuestros awichis, como podemos decir, nos han dejado solamente como enseñanzas de ama suya, ama suwa, ama qhella, ama llulla. Son tres cosas que es tan fáciles que luego todo eso se llena de valores, es algo que perdura en el tiempo. Eso es lo que yo quiero en este canal. También, como les digo, como las culturas de otros países también enseñan en sus videos, ¿por qué no aprender también de ellos? No nos cerremos, no nos, ¿cómo les puedo decir? No estemos como en una lata de sardina ahí apretujados sin que nadie más entre, no. Mejor dejemos, nos saldremos de la lata de sardina y que este mundo es grande, no es pequeño, y empecemos a navegar por este mar, como se puede decir, que es muy grande, este océano que tiene un océano de pensamientos, ideas, de muchas cosas que tiene este mundo. Así es que eso es lo que yo quiero en este canal. Aparte de eso, de este proyecto, de este primer proyecto, que es ya todo lo que les he dicho, hay un segundo proyecto. Tampoco, también les diré, tampoco no esperen ustedes que ponga como títulos en los videos, ah, por primera vez estoy viendo este vídeo y poner una foto ahí como sorprendido si yo ni siquiera en todo el video he hecho esa expresión. Eso sería de mi parte mal. Es como si estuviera engañando a la gente. Pero eso es lo que gusta a la gente. Quizás no lo hago porque es mi principio. No puedo mentir algo que no he hecho en todo el vídeo, ¿me entienden? A eso voy. Pero ustedes decidan. Todos los que quieran, ya saben lo que yo quiero, pueden acercarse en este canal, formar parte de este canal y hacernos grandes y disfrutar de lo que es todo lo que nos da la música y todo lo que nos enseña también y así aprendamos y seguir adelante. Ahora voy a hablar en quechua. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus ñawiripuykichis qankuna yachankichisña. Chantapis ñawpaqpiña nirqani imaynachus imaraykuchus kichararqani kay kanalta. Pero kunan watiqman nimusaq. Imarayku hina qankuna t'ukurinaykichispaq sumaqta t'ukuspa suscribikunkichisman o mana suscribikunkichismanchu qankunamanta chay niyman. Noqa kay kanal kicharini mana qonqanaypaq qhichwata. Qhichwa parlanayrayku chantapis qhichwa hatarichinapaq mana chinkananpaq. Mana qhichwallatachu, sino tukuy qallus aymara guaraníes waj 36 qallus tiyan llaqtanchispi. Q'altunku hatarikunkuman chayri cosachá kanman. Imarayku hatarikunkuman chay mana papellapichu qillqasqa kanman, sino activoña kanman. Si qankuna mana parlankichischu chay qhichwata, aymarata, qhasilla imachus papelpi qillqasqa kashan, imaman sirvin mana qankuna parlaqtiykichis chinkanqa. Chayta t'ukurinaykichis tiyan. Chay chantapis kicharini yanapanapaq artistasninchista. Imarayku ujta nisqaykichis. 50, a ver, uj iskay kinsa phisqa, uj iskay kinsa tawa phisqa, phisqa chunka wataña unayña Argentina sumaq folclore kaq. Carcaspis chaywan qallarirqa takiyta. Chaymanta chinkan. Kunan mana kanchu folclore en Argentina, imarayku runa mana tocanchu, runa qunqapun tocayta, runa qunqapun takiyta, phukuyta, zampoñata qunqapun. Chayraykus mana nuqa chayta munanichu llaqtanchispaq. Imarayku ñuqanchis llaqtanchis tukuy Kay imaynatachus kay YouTubeman wicharichimunku artistas askha kanku. Chayta qhawarinanchis tiyan yanapanapaj, ñawpajman paykuna rinanpaj. Mana qhawasun chayri, mana yanapasun chayri, chinkaponqa, imaynatachus chinkarqa Argentinapi kikinta. Chaytachu munankichis? Mana, eh? Imarayku noqanchis orgullosos kanchis folclorenchismanta, danzasninchismanta, mikhunanchismanta, tukuy imaman orgullosos kanchis. Entonces, chinkajtinri imamanta noqanchis orgullosos kajtin kasun chinkasqanmanta? Mana, eh? Entonces, yanapana tiyan. Chayrayku qhawarikunchis videosnintapis, chayraykus nimuykichis imatachus yachachiwasun, yachachishawanchis chay videosninpi, chantapis ch'ampas apamunku. Chayta noqanchis qhawarispa noqanchis piensarikunanchis tiyan chay cosachus manachus chayman hina t'ukurikuytawan ñawpaqman rina. Chantapis nini imaynatachus runas qhawanku llajtanchismanta videosta artistanchisnimanta yachanankupaj imaynachus culturasninchis, ima mikhunachus, imaynachus p'achanku, kikin noqanchispis qhawasunchis waj waj llajtasmanta, waj artistasmanta, imarayku chay rejsispaqa paykunapis jamonqanku chay ladomanta rejsij culturanchista. Si mana noqanchis jina uj pelotita jina ukhupi chayllapi tiyakusun, mana llojsisunchu, ni pi k'askamuwasunchu qhasilla, qhasilla. Kaystullapi chay chaystullapi chay pelotita ukhullapi tukuy ima ruwasanchis. Ma llojsisun chaymantari ma ni pipis rejsiwan. Llojsinanchis tiyan kay pacha kay pacha enterokama tukuy rejsinankupaj kay artistasninchista. Chayraykus kay canal. Chantapis nini imaynatachus qhawasun waj videosmanta, waj llajtasmanta, yachasun culturasninta imaynachus respetakunanchispaj. Mana yachasun imaynachus mana respetakusun, ni yachasunpichu imaynachus tiyakunku chayta. Kunan qhawarisun videos chayri yachasun, entonces nisun, ah, jina tiyakusqa, ah, chay ruwaj kasqa, chayta nisunchis. Chay jina kasqa chay wasin nisunmanpis, chay jina kasqa, k'achitu manachu yachasun. Mana qhawasun chayri imayna yachasun. Videosninchiklla qhawasun noqanchis yachanchisña imaynachus Bolivia. ¿Eh? Yachanchisña. Entonces qhawarina tiyan waj lugaresta, waj llajtas nisunman, ¿eh? Waj llajtasta, waj ayllus, tukuy ima qhawarinanchis tiyan yachanapaj, kay umapi t'ukurinapaj, imachus cosa, imachus mana cosa. Cosa kajta chijllana, mana cosa kajta choqana uj ladoman, chay cosa kajwantaj ñawpajman rina. Chay. Chantapis nini, imaynatachus kay takiy tukuy ladoman rin, eh? Tukuy ladoman. Mana mana yachanchischu pichus takin, imachus gustawanchis chayri uyarikunchis askhata. Chay gustawajtinchis uyarinchis, uyarinchis. Chanta qan ninki, ah, mana llajtaymantachu kasqa, waj llajtamanta kasqa, manaña munakunichu ninki. Mana. Ma importante pichus takin chay. Imaynachus sonqoyki kusichin, imaynachus kusikunki qan, chay chay sumaj. Chayta jap'ikunaykichis tiyan. Chantapis noqa niyman, manataj qankuna suyarinaykichischu tiyan video qhelqanaypi, ay, kunan recién qhawarisani kay videota, ay, jina fotota portadata jina churarisaj kay uyaywan, mana, mana chaytachu noqa churasaj, imarayku ma niyman llullakusaymanchá chayta churayman chayqa, imarayku mana videopi noqa jinanichu ni kay jinanichu, mana, mana jinachu noqa kani. Imaynachus kani chayllata nirisaykichis. Qankunaman gustasunkichis hay respeto, imaynachus kay tukuy runanchis, tukuy runa tukuy ladoman respetakusunman, cosachá kanman, chayta munani. Chantapis tukuy kay Sudamérica enterota tantasunman kay canalpi cosachá kanman. Hermanos jina ñawpajman sin mana chejnikuspa, mana ni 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 manaspa ni pitapis, sumaj hermanos jina, wawqekunas jina ñawpajman rinapaj cosachá chay kanman. Chayta niykichis qankuna kunan yachankichisña. Chantapis kay proyecto cosa kanman chay Wiñasunman chay cosachá. Wiñasun chay segundo proyecto tiyan, ancha astawan sumaj. Chay proyectoqa mana niymanrajchu, imarayku manaraj wiñashanchischu. Wiñasunman kay canal apurallata cosachá kanman. Ñawpajtaña niy, si kay bolivianos imaynata ninchis, un pueblo unido jamás será vencido, ne? Uj llajta tantakunman, ni pi atipanmanchu nin, eh? Maytaj, si noqanchis tantakusunman apuralla kay canalpi, arí, chay rato segundo proyectopis ruwakunman, pero mana apoyo kajtinri noqapis uchikitaman uchika pichus entiendewaj, pichus kay umanpi t'ukurej noqa jina chaycha jamusanku kay canalman. Mana chayri pichus gustaman, gustan wajkuna cosas, no sé, waj llullakus, tukuy ima waj ladoman ripunku chayta, arí, noqapis respetani, mana importa, imanaymanta, mana imanaymanchu. Entonces kunan yachankichisña, kunan qankunapis mañarimuychis videosta qhawarikunanchispaj, ñawpajman rinanchispaj, ama qhepakuychischu. Qhepakunkichis chay qhasilla, ima tukuy videostapis ruwamuyman, ma qhawajtiykichis, ma apoyo kajtin qhasilla, qhasilla chay pueblo, un pueblo unido jamás será vencido, cosachá kanman práctica churana chay qhelqasqata ahí, mana, pero imanaymantaj kunan yachankichisña. Ima propósitochu chayraykus kay canalpis sutikun Magui Sin Fronteras, imarayku ma noqay kay umaypi kanchu ñawpajtaña ni perqa hina, ni ima hina, ni uj ni uj runachej nikunaypaj, ni runa masiyta, ni llajta masiyta, ni uj runa masi waj llajtamanta, mana. Imarayku noqa chejnikusaj, man ni manawajtin, man chejninakunachu ni piwan. Chayraykus kay canal hina, chayraykus Magui Sin Fronteras, ma umaypi mundo huch'uyllapichu tiyakun, kay mundo hatun, chay mundota entero riqsinapaj cosachá kanman. Si noqanchis hisk'asun umanchista, Boliviallapi kakusun, Boliviata riqsinchikña. Noqa riqsiniña. Noqa niyman, ay, Boliviaman riy munani, arí, riy munani watamanta. Ecuadorman riy munani, Peruman mana riqsiniña. Noqa munani tantayta tukuy ladomanta, hermanos hina ñawpajman rinapaj, chay cosa. Si chay nimusqayta hap'ikunkichis maykichis chayri cosachá kanman. Ichapis hamunkichisman, yanapawankichisman, qankunamanta kay canalpis wiñanan. Entonces kay kamal llajta masi yachankichisña kunan, kunan waj video kama tinkusun. Gente, ya saben el propósito de este canal, espero que lo hayan entendido. Pidan las canciones que quieran escuchar, así vamos a seguir disfrutando, ya sean de este país, de Bolivia, de otro país, no sé. Yo no me cierro mi cabeza en solamente un país. Quiero agrandar y conocer culturas para así respetar a los seres humanos de otros países, porque todos somos una raza, nada más, y diferentes culturas. Bueno, gente, a pedir sus vídeos, dar like, dislike, compartan con lo que quieran este vídeo en sí, porque este vídeo no es reacción, es el propósito de este canal, que según a la pregunta que me hizo el suscriptor, ya les he respondido, espero que les haya gustado. Nos vemos en otro vídeo.